Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg tag nrho txhua leej txhua tus sawv daws na yom. Hnub no ces kuv rov qab tuaj txog ntawm qhov chaw ntawm no na yom. Qhov chaw no ces kuv twb kuaj rau nej pom lawm na yom. Thaum kuv tuaj kuaj ces nws tsis tau dej tsis tau nyab li no na yom. Ces hnub no nej saib seb na, saib na, dej nyab tiaj tiaj li no xwb tiag. Nej saib seb ib tsoom phooj ywg sawv daws, uas nej puas tseem uas nco tau qhov no hais tias kuv kuaj rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib na yom. Qhov no ces cov uas kuv hais rau nej tias ua ntu zus tias xyov lawv cog ua dab tsi na yom. Kuv kom peb soj qab taug lw sawv daws soj qab taug lw na yom. Hnub no ces uas kuv rov qab tuaj txog ntawm no ces uas nws kuj dej kuj voob thiab nyab tas li no lawm na. Tam sim no ces uas nyab lwj liam li no lawm, dej puv qos puag tim hiav txwv puag tim ub tuaj na, hiav txwv tim no tuaj na yom. Ho cov tsev puag tim no ces uas peb cov tsev nyob puag tim no na yom, ces twb pib hu tias yuav txog nyob thiab na yom. Saib ces hauv av ces nws yog ntuj nyob saud xwb na, ntuj nyob hauv xwb na, tiam sis mas yog pas dej xwb na yom, pas dej kuj ntshiab kawg nkaus thiab. Saib na, tsawb ces puv nkaus hais tias txog ib nta ib nta li no thoob kiag lawm na cov phooj ywg sawv daws. Uas nyob rau nram nroog no ces uas kuj nyab lawm thiab tiag tiag li. Nram Haj Num no ces kuj nyab puv cov tsawb zoo li no na yom. Ho cov tsawb loj sab nram no los puav leej ib yam nkaus na. Puav leej nyab tiag tiag lawm na.